football khovela defensive midfielder Roberto Zinga soi mai ni to ngai lo tur French defensive midfielder N'Golo Kante hi tuntum chu in bi chiang don te ang N'Golo Kante hi kumsa ka zakwa somko pakhat mars ni somni pakwa khan French khopui ming thang tak Paris a alo pianga anu le pa te hi an ming tarlan ani ngai lawa an chan chin thui tak chui tur po tun thleng hian ala om lo ani ama ero chu Kante hi chung ko thei em mai lower class an ti atanga ronji chuak ni in anu le pa te hi Africa khothang lam Mali ramatanga French pem lut an ni thu tarlan ani a kumsa ka zakwa somriat chawa khan Africa ram re thei lutuk atangin mitam tak chu din hun le khosaka masona be sein French a hian an pem luta chungzinga chuan Kante nu le pa te po an tel ve ani Kante hian unaw mi pa le mechia te po anei ve loma ama ero chu no pangte ani lain apa boralin a unaw te nen chuan anu chuan a tul pui alo tul ta a pa ber om lai po a re thei em to kha pa ber om lo nuwa phei chuan re thei azwal le ang ti achiang Kante hian an chung ko re thei na anasat em awangin ano pan lai atangin angai to ber thin chu dam kho chuak ve tur chuan thorim angai ti hiani a engthil po ni se a thei top chuain rim takina ti zela nan hnuai hnunga ngai le mi re thei om khom na atana man Royal Malmaison Paris kho chung kil khora chuan seilianin a seilen na hian mi van tlang mu tur po om lovin mi re thei chen na hmun ani a chulai hmuna chuan Kante chuan bol lo hain han tuai hnuma suma chantir thei thil te zongin ani tin huna mang thina heti hun lai hian anu chu mi bungrua ti faya in ho thin chu ti nga chung ko chom chu ani a Kante hian anu hi ati ve thei chuna a thei to pa puin Paris kho chaklama kilometer tam tak ke nga ta kalin mi in bol lo pai na hmuna an pai thil then khat suma chantir tlaka angai te chu suma chantir turin akal chuak le thina chu tiang chuan Mizorama lui korkama thir chhia zonga ahmun puya hral le ang deuh hian Kante hian mi bol lo pai hain la hral chhon le tlak te chu kilometer tam taka hla a hral ve le thina chu tiang chuan anau pan lai hian a chung ko tan sum a thok chuak ve thina ni ti chuan re thei reng renga ni tin nun a man chho lain kumsa ka zakwa somko pariat alawin her chuaka Kante an kumsari apumna kumche ni in hemi kum hian France chuan FIFA World Cup thlengin khovel ram thrang thrang atangin football fans tam tak France a chuan an jin ta a hei hi Kante te chung ko tan chuan atang kai ta hle France a football fans jin te zara chuan Kante chuan bol lo paina atangin hral sum tam jok anei thei ta a in elna nei na hmun hnaya bol lo pai khom na te chu hain hotel lian tak takin bol lo an pai na hmun te chu pan ta zela chu tiang chuan football khovel hun ro puya Kante chuan are thei na alo pal tlang chho ani kumsa ka zakwa somko pariat World Cup a France hian no moi choin hemi tuma France champion na hian Kante ru an he tangang maya France squad World Cup no moi choi te a chuan Kante chuan ama ang thawa France mi le sa dik tak ni lo namdang le ramdang atanga pem lut amu chuan football khel du na ru apulian ta hle maya hemi kumsa ka zakwa somko pariat kum top lama chuan Kante te chen na bor vela chuan football academy tam takin no pang an ron zong ta a Kante chuan tum dang zong aya lo ngai venin academy zong ve nge chu achak le maya ti chuan JS Suresnes Academy zomin Paris khothang lama football academy langsar lem lo tak chu azom ve ta a academy ya registration anti tum hian Kante hi ate berni in no pang tang chu aya lian vek an ni a ate big em awang chuan en big po a lo pha ta le ani ti chuan no pang kum riat la pum lo Kante chuan football chu alu jil ve ta a academy ya no pang ruala chuan khelmola bultan tu zinga po atel phak lova heti hun laia an coach zinga pakhat Pierre Villea soidanin khati hun lai khan Kante khan no pang zinga atet fal big em awangin khelmola bultan tu atel ngai lova ma se ni tampo aliam man lo ni tin main an khel chuna chual medang bol keng lai chu sakle king puite ball in pass dan cha anei tam tial tiala khelmol pum puya chuan tlan tam per le taimalor lak ani ta zel poka ati mate tan po Kante chuan na ati all som hle ani khatenga taimang na kha tu man kan zir tir lawa ama Kante hian anun pui tak mai ani ti na soi ti chuan Kante chuan ma son chho zelin UT ma te atel chhota a te big hle ma se youth level a chuan ama aya kum thum vela upa te kianga in khel tir thin ani a ati ma champion pui ma sakber tumin Kante che hi anti ma champion lomna a tel lo om chuna ni a hemi tuma ama chau atel lo na chan chu aza wang alo ni peka
ati me te chu hladeu taka tangin alo lom pui ve ram chau ani academia a omna hian atira no pang du saklo lo tak kha club chunga no pang la le nung chang thaber ani tadaya heti hun laya an ir coach voktina chuan khati hun lai khan no pang tam tak jinga kan te chau hi engkim kan soi ngai tha a kan soi anga te vek thin om chuna ni a tum khat chu ka fiama chol kan man mai na ni a ake velama tum somnga jakling ti tu le chumi nuwa ake ding lama jakling tum somnga ti ve turin chumi baka chuan tum somnga vek alu manga ti turin ka ti a thlani aliam nuwa chuan ka soi ang chia chia chuan ati vek ani khathil kha makati hle a mania thutluk na siam zirtir ka duwa wangin khami tuma tang khan ti tur ka thil ngai to lo ti in a soi kante hi irti ma no pang le zual zok te zirtir tura thlan chhuwa zinga atel zui ta zia bok ani chutianga thu oi na ne nung chang thaem em nei chunga football a zir chho zel nu chuan kumsang ni som khan bolok reserve team zomin academy chuwa chhuwa santa a league 2 cup senior team tan hian kumsang ni som pani khan ain lan ve chau ani heti hun laya bolok coach duran chuan ti hian a soya khati lai khan kante kha akum phula win a tha a direct football khelin box to box a po a tha em a ka mu thei zong zong chu tlan kwalin khoi muna po kha na om ti hialin an coach hian a soi ani chutiang chuan kante chu akal na muna pianga faklo le taima injir mi tak ani zela ma po ason changang mai boloka a khelai hian a hun na nung lama kai na lona chhuatir ni in hemenu hian sangni sompanga khan English club Leicester City chuan kante chu lak lu tuma helin an la luta a Leicester po hian talboy lawin a chat hazui hle Leicester City hi English League sangber English Premier League ain han kai pui nu loka sangni sompanga somparuk season alo ni meu chuan Premier League champion puin football khovel makti reng to tur thon thu Leicester City hi azia puya Leicester City champion na tura player tangkai per pakhat ni in hemi zo season hian club lian tam takin kante hi lak lu tumin an hel zui na sa hle poka sangni somparuka chuan Chelsea FC zomin Premier League title a choi zui le a PFA Team of the Year a zonin season ni chung atel zui ta bok Chelsea a hian Champions League trophy baka Europa League trophy te po choin club mai baka hian an ram friends point sangni somparuk khan kante chu kauta a football a khel chak na chan bul ber an ram friends national team a inlan tura ko ani chu ti hlo tingin player poimo ber pakhat ani zuya kumsani somparet alawin her chwa meu chuan kumsari mi lek ani laya a mu world cup no moi an ram team in an choi kha ama kante ngei mai hian a choi ta hialani emitum hian kante hian ti hian a soi chuak nge nge a kumsari mi lek ani lain french in world cup no moi an choi lai ka muwa kalo phur ve em a ka thian te bula chuan engtik nia emo chuan khi no moi khi kala choi ve ang ti in ka soyani ti in a thian te bula a soi chu atakram a chan ti rani kante hi mizai dam le nun ne mi in thlathung le mi poi sei lo em mai ani a ati me le thian te laka po mani ain da lang sar ngai lova abik takin champion lom na hun an po saya te po aphu sapo la om ngai lova kusani som pariata world cup an champion tumpo khan world cup no moi kha thalak pui turin achu ve zung chung hrele pek khata a thian te bula kha ka lo lak pui ve lak te ang hanti mai kha ain thlathung ani ti chuan ding chungin trophy chu en taringota mi te chu an ji hut hut thunga ti chuan medang te chuan trophy chu la in kan te hne na chuan i champion no moi ani a tha te lak pui ve ta che an ron ti ta zoka ni lo phei se world cup no moi kha tha alak pui lo thei hialang an ti ani kan te hi anung changa that em awang hian football khovel hian a khelna club fans te tan chau ni lo an king pui fans te tan po hwat na tura om lo reng reng ti chu ama kan te an soidan ani ta meka kante hian a hring nuna har satna apal tlang te thei ngil lawin tuna hian mi har sa jok te tran puina konga le football zir du zirna nei si lo te zirtir na konga te nasa takin na a thoka meche football zirna thlengin adin ani heng baka hian anu le a u naw te tan eizon na chiam sakin sumdon na tur te adin sak vek poka ama in hai vurin karman to ber le thom na to uchuak te ain bel ngai lova van tlang takin a khosata zel jok ani kante chungchang hian ngai vena loin soya lo hlea an soi tam tak jinga pakhat chau hi han soita ila social media chuan khovel hi za somsari pakhat tuina tuama apak jong chu kante hian a cover an ti ani khelmuala player te final anga alang chung hian kante hi fit nga le in chiruka sang ni in mizo pawan tlang tak chen chu ani thawa keni mizo jinga chuan khelse ate fal kan ti kher lo mai thei